Ka. Nyang mana, nyang mana? Hah? Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Bagaimana hukum zakat kita kasih ke balai pengajian dalam gampông, namun sedikit? Dan bagaimana hukum menerimanya? Hai jeuet, peue huköm tajok jakeuet keu balai pengajian ateueh nama hak utang? Tapi hana le tajok BO sagai, hai tajok keu ubena mudah. Lheueh tabagi seuneh, padum boh seuneh nyang na dalam kalangan geutanyoe, fakir, miskin, hak gharim, óh lheueh nyan na hak sabilillah, ataupun na hak mualaf. Tacok lé geutanyoe jakeuet nyang hak utang, meunyoe jok ateueh nama bangunan, pembangunan masjid, pembangunan nyoe, pembangunan jih ateueh nama bangunan agama, sah menyerahkan zakat kepada lembaga nyan dengan syarat lembaga itu punya utang. Tapi jak jok jakeuet keu balai pengajian, hana ipajoh bu balai. Artinya, jak jok ateueh nama pulan, ateueh nama pulen, nyang hana jeulaih nama, han jeuet. Nyang jeuet jok ateueh masjid, ateueh dayah, ateueh meulasah, ateueh nyoe, ateueh jih, hak utang. Walaupun hana meucéh keu masjid. Adak tajok hak utang pribadi ureuëng jeuet cit. Na ureuëng gobnyan geumutang, utang peue? Gobnyan na geumutang Honda saboh. Geuteupeue tanyoe teungoh takeumira jakeuet. Geujak trok keudè, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Teuh hak utang maju." "Peue?" "Pane na droe keu Honda ngon tu." Man jeuet jok jeuet. Mangat that gobnyan teungoh geucolok. Hai keumah mangat mah. Nyang teukeudi tanyoe peureulèe mangat mutang cit. Ha, artinya sah. Man nyang teukeudi tajok ateueh nan orang yang menerima, ureuëng seumeubeuet, nyoe berarti nyan meunyoe itamong dalam fakir, ya fakir, meunyoe itamong lam miskin, ka keu miskin. Ha, tajok sah. Assalamualaikum, Abiya, lôn neuk tanyong bacut. Pakon berhubungan badan ngon istri dikala watèe haid geuharamkan? Mohon penjelasan. Bagaimana? Nyoe sabab ata geularang. Ata geularang jeuet tapeugah walaupun na ureuëng na muphom. Muphom singoh di karayeuk. Ha. Pakon han geubi peugöt hubungan badan, deungon pakon han jeuet hubungan badan suami istri meunyoe ureuëng inong dalam keuadaan meuhaid? Pakon geupeuhareuem? Meunyoe tatanyong pakon geupeuhareuem, na hak tanyong? Na. Pakon geupeuhareuem? Memang itu wad'i, taklifi. Ha. Cuman peue alasan? Ha, meunyoe tanyong alasannya laén lom. Dikarenakan darah haid itu adalah darah kotor. Di dalamnya banyak bakterinya. Geupeuhareuem dikarenakan le mafsadah. Bahkan na neutuléh dalam kitab, ha, dalam kitab larang Allah yang sudah disyariatkan dalam larangan, maka akan banyak kejadian-kejadian yang tidak sesuai dengan harapan. Ha, kejadian keunong penyakit AIDS atau barokon-barokon. Virus HIV AIDS nyan na ubat. Pakon? Karena nyan lagèe virus bui, lagèe virus asèe. Pakon geupeuhareuem asèe, pakon geupeuhareuem bui? Na virus bak jih, na bakteri yang bisa membunuh, pelan pasti. Dah na ubat. Pakon geupeuhareuem pakék méuh bak ureuëng agam? Karena na zat. Na zat bak méuh, nyang zat bak méuh nyan, meunyoe teukeudi iteubiet zat nyan itamong rot pori-pori geutanyoe ureuëng agam, maka akan membawai kepada kanker darah dan lain sebagainya. Kadang-kadang serangan utak, macam-macam tu. Ha, dan yang sama dengan méuh, benda laén tapi meujampu ngon méuh. Tapi le méuh, le méuh dengan benda laén. Meunyoe lagèe contoh geukheun tuasa, meunyoe bahasa tanyoe. Tuasa nyan bahasa tajam that geukheun. Tuasa, padahai kon tuasa, dua satu. Dua sa. Putra makna dua sa, dua meuh, satu tembaga. Tamé bak toko meuh tateut, tembaga gadôh, meuh tinggai, itu tak boleh. Oh, geupeugah nyang hanjeuet pakék meuh. Ha, na kaedah. Ha, kiban geukheun? Al-hukmu manutun bil ismi dalam kitab usul. Hukum itu tergantung namanya. Nyoe meuh geukheun, nyoe meuh bukon, kon. Berarti hukum, hukum kon. Walaupun di dalamnya na meuh. Nyan peugah barangkapeue jeuet. Peue geupeugah meunoe, peugah meudeh, sabab nyan khilaf-khilaf. Lé takalon, mé takalon bak lé geutanyoe kan, kadang na ureuëng nyang geupakék suasa, gobnyan hi muphom tapi geupakék suasa. Peue sabab? Geudong bak kaedah nyoe. Teuma bagi, idza ta'arada mani' wal muqtadi qudima mani'. Na nyang peugah jeuet, na nyang peugah han jeuet. Geutanyoe nyang gét kiban tapeubuet, bék peubuet ju keudeh, kubah ju. Karena li'annahu ahwat, karena mengambil yang dilarang itu lebih aman. Meunyoe jeuet, alhamdulillah, meunyoe han jeuet bagi, beureue nyang salah. Ha, nyan syubhat dalam hukum. Óh lheueh nyan na lom, idza ta'arada halal wal haram qudimatil haram. Kalau seandainya bertentangan, dalam halal ada haram, dalam haram ada halal. Artinya ada orang yang mengatakan ini halal, ada yang lain mengatakan ini haram. Pada satu benda sebut dua hukum menurut tinjauan. Tanyoe taneuk amalkan, taneuk cok, tanyoe taneuk peuguna. Nyan kiban tanyoe pribadi tacok. Meunyoe na nyang peugah nyan hareuem, na nyang peugah radeh, geupeugah haleue. Nyang gét bék cok. Kai lôn kudang bak haleue. Jeuet, meunyoe dang bak haleue silahkan cok. Meunyoe dang bak hareuem bék tacok. Nyang gét bagi, gét dang bak hareuem. Dikarenakan mengambil, memilih di atas hukum tidak boleh, itu lebih selamat. Ha, meunan. Ha? Jadi ureuëng nyang berhubungan dalam keadaan meuhiet, kadang-kadang cacat aneuk miet. Kadang-kadang mempengaruh kepada macam-macam tu. Ha, na nyang pengaruh keu ureuëng agam, na nyang pengaruh keu ureuëng inong. Nyang ladum timbul kanker rahim. Ha, sabab óh watée berhubungan nyan, tiba-tiba meunyoe teukeudi Allah Taala mengkehendaki dengan hubungan nyan, tamong manikam dalam rahim, maka pintu rahim tutup, darah nyan dum di dalam. Ujong-ujong bermasalah. Ha. Meunyoe teukeudi ka rhoh bagi geuyue seudeukah, nyan sebagai taubat. Ha, meunyoe tadong tadawi bisadakah, berarti na peunyakét. Tanyoe peunyakét nyan han deuh tangieng. Geuyue meuseudeukah, padub meuseudeukah nyan 9.000, beu raya buet salah. Ha, beuenteuk 5.000 rupiah seudeukah ka teumeujid. Padub sit geuyue jok, seperempat nisab. Hai. Ha, seperempat dinar. Seperempat dinar nyan jai. Ha, dub na teuma jai. Perempat. Alah 1 dinar na geutingat. Meuci pareksa keulai that. Ha, meunyoe dinar nyan meuh kan? Nyan payah takira padum gram. Man pat tacok dinar lom nyoe? Na dinar, na nanggroe mantong nyang berlaku dinar. Kadang teuti mayam, mam peuet go, limong go, tujoh go, lapan go lam berhubungan nyan, kana peurumoh laén sama tu. Ha, mungkin nyang geupeuboleh le meunikah gara-gara nyoe. Ha, bendera Jepang sagoe nyoe, nyang mita bendera merah putih sagoe laén lah. Ha, nyang penting beuaman, ha. Bék rhot dalam dosa. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Apa hukumnya orang tua mengizinkan anaknya berpacaran? Ma budok. Dan orang yang bangga terhadap pacaran, budok antok. Ha, peue hukum? Desya lah. Ha, karena hai nyan kan zina, pakon geularang, pakon hareuem teuma. Peue hukum, ha, ureuëng meucewek nyan han jeuet. Dalam Quran neupeugah, ha, "La taqrabu zina," artinya jangan berzina. "Wa ma yata'allaqu bih," jangan coba-coba melakukan sesuatu yang membawa dirimu kepada zina, baik pacaran ataupun berpakaian yang dapat terjerumus di dalam perbuatan yang sangat keji itu. Hanjeuet. Meunyoe ma nyang geupeuboleh aneuk geumeucewek, berarti meunoe, tarikat ka nyang awai ka geupeutreun keu aneuk. Geuamalkan bék gadôh, ha? Bék gadôh amalan. Desya nyang kon-kon buet. Tapeugah bak teuh. Eh, na mantong peutanyaan, peue huköm meucewek, sunat peue wajéb? Ha? Meunurot ureueng. Assalamualaikum, Abiya. Lôn teumanyong bacut. Ureueng kaya na hareuem duek lam kawan tulak kafarah, peue lom? Hai geuduek-duek tok jijak kupi na huköm. Maksud teukeudi geuduek ureueng kaya untuk geujak tulak kafarat, artinya geujak tulak fidyah. Fidyah nyan geuyue jok keupada fakir miskin. Na ureueng kaya, kaya dalam pandangan syariat, gobnyan ka geukira ureueng kaya. Ha, geujak gabong droe geuh, meunoe, gobnyan geujak tulak fidyah puasa ataupun geuteurimong fidyah puasa. Gobnyan ureueng kaya, jeuet, hanjeuet, engkau hana hak geuh. Geutulak-tulak tok. Ha. Han sah cit, sabab ijok nyang ilée, dari ke ijok gob lom. Ha, nyan rhom tulak meudoh giling. Ha, hai ya, ha. Ha, hanjeuet. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Saya pernah bernazar, jika saya lulus, maka hutang si pulan saya ibra. Namun sebelum saya lulus, si pulan sudah bayar hutang. Pertanyaannya bagaimana? Alhamdulillah. Ya kan? Na sidroe ureueng geumeukaôi, "Ya Allah, ya Tuhanku, meunyoe lôn lulus bak ata nyang lôn peubuet, artinya berhasil lôn bak pekerjaan lôn nyoe, utang lôn nyang na bak si po pulan hana payah bayeue lé." Nyan hana reuncana, hana reuncana peuduek payah leungkeh lé. Ya seutôt pat-pat na utang ngon bak ureueng, nyan keuh keunan jeuet nazar. Ha, nyoe sama deungon ureueng muphom. Ha, nazar beuna, péng bèk le that habéh. Ha, ataupun bèk le that habéh harta. Ha, na utang di tanyoe meuteumeunoe. Idroeneuh na neupeu utang péng keu lôn 10 ribèe. Neukheun, "Ya Allah, ya Tuhanku, teukeudi meunyoe trok bak maksud nyang lôn peubuet nyoe neupeutrok lé Droeneuh, ya Allah, maka utang lôn nyang na bak Abiya hana payah geubayeue lé." Tiba-tiba, gohlom lewat, teungoh usaha-usaha, ilôn ka na péng kubeudôh kubayeue. Syarat meunyoe teukeudi ka lewat singoh lôn ibra, nyoe kon gohlom lewat. Ha, geujak bayeue treuk. Alhamdulillah. Meunyoe teukeudi tapeugah bèk neubayeue lé, lôn ka lheueh kupeugah nyatanya droe hana payah neubayeue lé. Ha. Pakon mah lôn hana payah lôn bayeue lé? Ilôn na kumeunazar, meunyoe lewat ku bak buet nyoe, artinya hana payah bayeue lé. Meunyoe ka lewat nyoe, gohlom kumulai. Oh, berarti gohlom imat ta'liq. Ha, gohlom imat syarat. Ha, assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Meunyoe takhauri, meunyoe tajak bak khanduri, maulid, bak meulasah gampông gob, tanyoe hana undangan. Peue na hareuem, Abiya? Tapajoh bu khauri nyan, neujak neupakat ngon-ngon. Ha, khanduri maulid, ha. Khanduri maulid berarti khanduri rakyat. Ha, man awak gampông laén na diundang, gampông tanyoe hana diundang. Man ék jeuet tajak, kon khanduri meukawen. Ha, nyoe khanduri rakyat, khanduri mukmin dan mukminat. Tapi meunyoe trok keunan ingieng lé ureueng dari phon aneuk miet sampai trok bak geuchik, geumeusah-sah lah, nyan awaknyan hana taundang jak cit. Meunyoe mupai gob gara-gara tanyoe jak, bèk tajak, jak meulôn laén teuh. Ha, nah, tapi meunyoe tajak jeuet. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Seandainya kita pemilik perumahan, lalu ada pembeli yang tidak sanggup membeli cash, kemudian ia mengkreditkan melalui bank, apakah itu termasuk riba? Itanyoe tugaih peubloe, gobnyan ho geujak pat geucok péng pulang bak droe. Seandainya terjadi riba dan haram, bagaimana cara untuk tidak terjadi riba? Berarti tanyoe pihak penjual dengan pihak pembeli, maka di pihak pembeli tidak ada uang cash untuk membayar yang ingin dia beli, akhirnya pihak bank meminta kehadiran dua pihak. Bank cuma penjamin. Artinya, bank nyoe penengah, kafil. Nyoe dalam bahasa kita kafil. Padum yum rumoh nyoe, nyoe yum rumoh nyoe, lôn neuk bloe rumoh nyoe. Tapi han sép péng. Rumoh-rumoh droeneuh. Baru ilôn peureulèe, idroeneuh rupa rumoh peureulèe péng cash. Sedangkan ilôn meunyoe bayeue cash hana péng. Maka solusi untuk ngat na bayeue, beudôh, ha, nyang keu nyang musyawarah ngon awak nyoe. Itanyong pat surat, itanyong pat nyoe, itanyong pat jih, supaya ngat sah jual beli, berarti pertama ilèe pihak pertama menjual untuk bank. Lé bank nyoe baru ipeubloe keu ureueng nyoe. Nyan meunan jeuet. Ataupun meunoe, geulakée meu-utang péng bak awak bank, jok keu lôn. Mangat bék riba pakriban, padum yum rumoh. 400 juta. Geutanyoe akan teutap 400. Lôn peubloe rumoh lôn keu droeneuh deungon hareuga 400 juta. Nyan hareuga nyang ibayeue lé awak nyoe, nyang payah bayeue keu bank padub. Masalah ngon awak bank nyoe laén lom, nyoe masalah tanyoe ureuëng bloe deungon ureuëng peubloe. Lé ureuëng nyang bloe meunyoe geumeurusan ngon bank nyoe laén lom. Man meunyoe teukeudi lé ureuëng nyang bloe nyoe geujak lakée péng bank, kiban cara ngat bék riba, ngat bék teujadi hareuem. Geubeudôh gobnyan geujak mutang péng bak bank, padub peureulée péng dub nan geupeugah. Hana peugah nyoe, hana peugah jih. Leubeh-leubeh uroe nyoe bank, bukon bank geutanyoe uroe nyoe, bank geutanyoe uroe nyoe, nyan ka BSI syariah. Hana mengerti kadang ureuëng nyan pih kan ureuëng nyang beuet tapeugah, ini kan syariah. Maka akadnya mesti syariah dan ureuëng nyan teungoh geujalani. Lé geutanyoe nyang memang uroe nyoe meudukong syariat, payah tadukong syariat nyan. Bék salah muphom. Sang Abia ka geupeugah-peugah tanyoe na ibayeue geuh. Ka bayeue droe meukeuturi tawa nyan. Ha, meurekening kuraptan, teukeudi meunyo na kutarék dan kutu'oh, kujok dan muphom. Ha, hana kutu'oh, memang hanjeuet kukiban kupeugah teuma. Tetapi lé geutanyoe wajéb tadukong untuk meusyariat. Leubeh-leubeh ureuëng nyoe ka geupeugét-peugét pengkajian. Sedangkan na kritikan uroe nyoe, yue puwoe lom bak konven, demi untuk memudahkan dan lain sebagainya, kita wajib menolak. Kenapa? Kita bumi bersyariat. Paling tidak syariatkan sedikit-sedikit. Watée riba ka menurun, maka kebaikan juga bertambah. Di saat riba sudah menghilang, maka kebajikan juga aman. Maka lé ureuëng nyan tapeugah hai dayong, meunyoe akad, bék bungong-bungong. Ha, bék cok dub noe bayeue dub déh, tiga cok ju padum neuyue bayeue, ilong dub nan kubayeue. Ha, yum rumoh sekian. Untuk tamah administrasi berarti ka di ateueh yum rumoh. Meuseu yum rumoh 300 juta, untuk membutuhkan semuanya karena tanyoe ka tajak mutang, kon yue bayeue leubeh. Masalah jih bayeue leubeh, tanyoe tatem bayeue, kon dalam syarat dalam akad, maka hana peue-peue. Nyan lagée tanyoe tajak bloe Honda kredit, hana péng bloe keh, tabloe kredit, peugah ju kredit. Kredit nyan bahasa modern, utang bahasa jameun. Lôn kubloe Honda bak droen saboh, tapi pembayaran jih kumutang, kubayeue bacut-bacut, neuputang. Lôn peureulée Honda saboh, tapi hana péng kontan lôn, kumutang. Oh, peubloe jeuet cit. Padum yum? Lé ureuëng po Honda geupeugah. Hana peugah dua macam. Hai meunyoe teukeudi neubloe kontan, meunyoe i luwa akad jeuet peugah-peugah ju, tapi até lam akad hana peugah lé. Yum Honda 18 juta nyang tateupeue tanyoe, yum Honda meunyoe teukeudi kontan 20, meunyoe teukeudi takredit kadang 25. Akad 25. Lôn bloe Honda bak droeneuh saboh deungon hareuga 25 juta, bayeue lôn cicil. Ijaweueb lé awak peubloe, lôn peubloe Honda keu droen saboh deungon hareuga 25 juta, bayeue bacut-bacut. Ka lheueh. Ha, ka hana teujadi katanya. Ha, hana peugah nyoe kupeubloe Honda keu droen saboh dub noe, tapi até neubayeue beutrok dub noe, meunyoe hana bék nak cok. Ha. Meunyoe awak konven nyoe le that macam, teuken nyoe, teuken jih, dum, teuma nyoe teungoh berbenah. Meunyoe ramé-ramé tapeugah, insya Allah Taala juga ayat-ayat akan mudah. Ha, kajian nyan ilée, wallahu a'lam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim.